¿Alguna vez te preguntaste por qué agregaron a Ballerina Laticina al juego? Muchos creen que es solo una skin bonita, pero hay una teoría mucho más oscura. Hoy la conocerás, y créeme, te vas a sorprender. Pero antes, te reto a dejar tu like y suscribirte, antes de que Laticina desaparezca de tu pantalla. La teoría dice que Laticina es el espíritu de una bailarina que nunca llegó a su última función. En la historia original, el metro pasa bajo un teatro abandonado, y una noche, siguiendo la música, bajó a las vías creyendo que el escenario estaba ahí abajo y nunca salió. Por eso, cuando juegas con ella, las monedas se alinean como focos. Sus pasos son perfectos y da igual cuántas veces caigas. Ella siempre vuelve para repetir la misma coreografía que la llevó a su final.